Hér ætlum við að fara yfir hvernig á að downloada myndin yfir í tölvuna. Þá er ég stödd enn inn á heimasvæðinu, hérna Home, og ég er að horfa á mínar, það sem ég hef gert sjálf, og nú ætla ég að downloada því, ég ætla að senda þetta yfir í tölvuna mína. Og ég ætla að byrja því að fara í þessa mynd hér, og hún er eina fimm, þetta er sem sagt fimm myndir sem eru hérna bakvið, sem ég sé hér. Til þess að downloada, þá fer ég í hnappin hér sem með örinni niður. Smell á hann og af því að þetta eru fimm myndir að þá vill hún gera þetta sem PDF. Ef að ég vil annarkvort JPEG eða PNG eins og ég vil gera ef þetta væri bara venjuleg mynd sem að ég ætlaði til dæmis að setja á Instagram eða Facebook og ég vil ekki hafa í bestu upplausn og þá myndi ég kannski vilja hafa hann í JPEG að þá myndi hún núna sippa þessu að þetta eru svo margar myndir. Ég get hins vegar valið núna, ef ég segjum bara ég vilji bara hafa hana litla, að ég get farið og láti hana velja allar eða bara hreinlega eina af þessu myndum. Þá vel ég hérna bara blaðsíðu fjögur kannski og done og þá downloadar hún fyrir mig núna bara einni mynd af þessum fjórum sem, eða þessum fimm sem ég með hér. Og ég get valið hérna þessum stærðina og hvað, hérna, hver gæðin að vera og síðan það bara download. Þá segir hún mér hér að hún sé að vista á tölvuna og ég get haldið áfram að editera myndina eða náði hana hér farið og skoðaði hana hérna í downloads möppinu minni. En ég ætla bara að halda áfram að skoða vegna þess að það er myndir sem eru eins og á tveimur síðum ef þetta væri plaggat. Ég hér með eitthvað sem heitir plaggat. Sem er hvar, þetta allt saman mín. Ég hérna með eitt plaggat, hérna sem á tveimur síðum. Ef ég núna myndi downloada þessu sem mynd, hún ráðleggur mér að gera þetta í PDF. Ef ég vil láta hann að gera þetta í mynd, að þá þarf ég að velja hér inni og þá myndi hún gera þetta sem zip, af því þetta eru tvær myndir. Í þessu tilfelli þetta bæklingur. Og þá vil ég fá hann sem PDF, ég vil ekki fá hann sem mynd, ég vil fá hann í PDF. Ég þarf ekki endilega að hafa hann í prentgæðum því það væri ef ég ætlaði að senda hann á prentstofu. Þannig ég myndi bara velja PDF standard því þannig hann eða minni gæðum og verður ekki eins þungt. Þannig ég gerir downloada þetta og þá sendur hún þetta og af því ég hefði ekki haft vitað því að skýra myndina og þá bara upphala nafni á hann hérna þó ég sé búin að breyta henni. Og nú ætla ég að fara í downloadsmöppuna mína. Sem hér og þá sé ég hérna myndirnar. Hér ég með þessa mynd sem ég sett af stað áðan sem JPEG og hér ég með PDF-ið. Ef ég smelli þá á PDF-ið hér þá sé ég að hér ég komin með bæklingin á tveimur síðum eins og eðlilegt ef ég væri með eitthvað svona skjal sem ég væri að vinna með að þá myndi ég frekar setja það sem PDF heldur en sem ljósmynd. Ljósmynd þá PNG eða JPEG og það skýr munur þarna á milli að maður vill ekki fá myndin að sippa það eins og hún hér. Hérna þarf ég að smella á hana og þá sjáðu þá eru fimm myndir hér inni og ég þarf náttúrulega að opna hverja mynd fyrir sig til þess að skoða hana.